2024 watapa iskay kayninpi hallakuypaqmi, 9000 yupay hameqkunam Serumman yaykurqunku, paykunam yanapana runakunata yanapanqaku, chaynallataq runa hampiypi llamkaykunata takyachinqaku. 97%tam yanapana distritokunata yanapanqa. 16 Conferencia de las Partes del Convenio sobre Diversidad pi, Perú suyu 2050 watapaq Estrategia Nacional de Diversidad rurayta riqsinchinqa. Chaypitaqmi pichqa ruranankunata, 29 haypananta, 143 ruranankunata riqsichinqa. Imaymana tarpuykunata, ecosistemakunata yapamanta chikllirichinanpaq, Quniman riq pacha hawaykunatam ñawpaqman churanqa. 27 Conferencia de las Partes pim, ñawpa pachamanta hamuq runakuna, yapakuykuna kikinkuman chayananta mañakunku. Kaywanmi quniriykuna pisichiypi yanapakunqaku. Huk chaskiptinmi mana paykunapamanqa chayanchu. Perú suyupi paqariq teólogo Gustavo Gutiérrez, Teología de la Liberación paqarichiq, 96 watayuq ñakachkaspa wañukun. Rurasqankunam iglesiapa ruranankunata pusarinqa. Lima llaqtapa 40 kanankunapim, Policía Nacionalta Fuerza Armadakuna, carrowan llamkaqkunapa sayaynin pachapi yanapan. Carrokunapa sayanankupim allin kanankupaq lluqsimunku, hinallataq human hosqa llapa carrokuna, rinanku ñankunata hawanankupaq lluqsimunku. Ejecutivom 3 2 1 4 1 yupayniyuq kamachikuykunata hurquramunku, chaymi 3 0 2 2 0 ley universitariata tikrachin. Kikillanpa kayninwan kananpaq lluqsimun. Chaynallataq licenciasa universidadpi qullqinkuna hapinankuta kallpanchanqa. Chaynapim yachay hataypaykunatawan allin yachaykunata yanapanqaku. 2024 watapa agosto killanpim, Perú suyupi 8 chiku 9% minería mirarqun. Kay anta, molibdenowan plata hurqusqankuwanmi chayarqun, chaynatam Banco Central de Reserva willakamun. Watapi 15% mirasqantam allinmi kachkan nin. Kayllam semanapi pisi willakuy.